Сынтәа ари атурнир рхы аладырхәит хә-командак: Аржәпара, Абаагәара, Жаныхә ашҭа, Аимара аҳабла, иара убас Лаганиохә. Ас еиԥш иҟоу иаабац иреиԥшым атурнир алахәылацәеи ахәаԥшцәеи гәаҳәарыла ирыдыркылеит. Уажәы ари аиндаҭларақәа есышықәсагьы мҩаԥаҳгалоит иахьа. Аҭоурых ишамҳәац абра еиҿыркааит, изыҳәан ҭабуп ҳәа ираҳҳәоит Ҷлоу ақыҭа ахадара Алик Адлеиба раԥхьа днаргыланы, иаҳа зегь ҳаԥхьа дгыланы абри зегь аиҿкаарақәа дырҿын, аус адиулеит. Нас аҿар рзыҳәангьы убри иаҳа интересуп, абра ақыҭақәа, аҳабла зегьы хаҭала ркомандақәа еизганы абри ишыжәбо еиԥш аиндаҭларақәа ҳамоуп. Ҳаԥхьаҟагьы иаҳа-иаҳа ҳаиҵыҵуа араион аганахьала, нас абас акомандақәа зегьы ишьақәыргыланы убыс зегьы ҳгәы иҭоуп. Ҷлоу сиит, Ҷлоу сааӡеит, Ҷлоу сынхауеит. Схәыҷны саагылеижьҭеигьы сшыбӷаҟазоуп, аспорт бзиа збауеит. Иахьа Аԥсны азын ҳәаны, ашҟаза ҳәаны сыԥхьаӡоуп. Аспорт иахьагьы сгәы иамуӡда, иахьатәи абри ампыл иаадыртыз абарҭ ахәыҷқәа рыла среигәырӷьауа, иахьа абас еиԥш ансы, ақәҿиара бзиақәа рыманы Анцәа иҟаиҵарыз Анцәа суҳәоит, абас ала гәык-ԥсык ала сазыҟоуп сқыҭа Ҷлоу. Аиндаҭларақәа ирылагаанӡа ҳалахәылацәеи ақыҭа ахадареи ахәаԥшцәеи зегьы Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз рбаҟаҿы ҳашәҭқәа шьҭарҵеит, ихырхәеит. Ҷлоу ақыҭа аҳаблақәа рыбжьара ашьапылампыл азы ҳаицлабрақәа раартра мҩаԥысит азҿлымҳара ду аҵаны. Давай, уара, лас, лапа суҭа, лапа, еиҿыҟәма. Давай. Ашкол хәыҷқәа ҳажәеинраалақәа ирыԥхьон, ашәа рҳәон, иара убас аҽыбӷаҟазацәа ашҭа иқәлан аҽқәа дырхәмаруан. Ас еиԥш аиндаҭларақәа мҩаԥган ақыҭа аиҳабыреи аҿари раԥшьгарала. Ҷлоуаа ари аицлабрақәа есышықәса еиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥыргоит. Изларҳәо ала, ари атрадициа ҳаԥхьаҟагьы иацҵахоит. Иара август амза иақәшәоит есышықәса, абри анааиуа агәаҳәара рыман, абас дара абри ижәбо зегьы аиҿкаара дара еиҿыркааз ауп, ара уамак ҳара ҳџьабаа ҳәа уиаҟара зегьы ыҟам, аха дара ргәацԥыҳәаны, иргәаԥханы абас имҩаԥыргоит. Ари имҩаԥаҳго ачемпионат ҳабацәа, урҭ рабдуцәа, Ҷлоу ақыҭа 18 бригада аан. Иахьа иҟоуп 16 бригада, 16 бригада ахьоу иҭаҳгоит сынтәа хә-командак, ҳаԥхьа ҳгәы иҭоуп ҽа хә-командак ҭаҳгарц. Ари ҳара жәытәнатә аахыс имҩаԥаҳгаз ауп, ари ҳатрадициа ишааҳҵалац иааҳҵоит, еиӷьу аҷкәынцәа алыхәшәааны, нас араион ахь ҳцәырҵло убыс иаҳҭахуп. Ари атурнир аартра мҩаԥысит нанҳәа 23 рзы. Афиналтә хәмарра амҩаԥгара азгәаҭоуп цәыббрамза 3 рзы. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылараны иҟоу акомандақәа иранашьахоит аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи, иара убас аԥаратә ҳамҭақәа. Аслан Џьапуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.